Ber luwiny redio an ma atye ka lok ki nyinga kilwongo ni Ocen Rwac Lakidi rwot moo me Paimol amoto wunu lwak ducu an atye ki lok ma kite eni awinyo lok mapol ma lwak tye ka kato kwede ni an amiyo lweto bot lacungo macalo amwoc an pe amiyo lweto amwoc aye okwanyo karene me bino ka limma ganga ci gang ka rwot gire tye open ngatti mo keken twero donyo i gang ka rwot ka odonyo i gang ka rwot bene rwot jolo ci ada ladit obino odonyo i ganga me limma ci lwak mapol lwak obino mapol kor lweto ma lwak obino kwede lwak aye okwanyo lweto omiyo bot amoc an pe acito ka turo lweto ki cinga me mino kunu. Ento lwak gire okwanyo lweto odwongo weng i nyim ganga ki i kom ganga kenyo ci gitingo lwetone gibere gimiyo bot amoc, amoc ocito kwede. Man gin ma otimme i paco mogo obedo kumene i gang pa Rwot Lakidi i paco mogo obedo kumene aye ento kit ma dano dok kwo mapapat an aye alwongo ni an aye pe alwongo latela ka latela mo keken ma myero obino i gang ker bino. Pien gang ker obedo ka me ot lega, ot lega in pe ikwero ngatti mo dano weng ka tek ki cwinye mito winyo lok ni ecito ka lega cito idonyo adonya ka lega i ot mo keken ci an pe atye ki lok mapol lok ma awacci agony botwu obedo kumeno. Ber lwak an nyinga pud gako cen tung lakidi amito miyo tam bot lwak ducu ni lujowa komedi eni-ni wan waneno kot tye ka cwer ci dong kot ma cwer-ni ma tye ka bino ka cwer-ni lwak alegowu alega ni myero dano gumak pur me ryemo kec pien kec ka pe imako pur ki kot eni ma tye ka bino-ni eni-ni biminowa peko me kec legawa tye bot lutinowa ma tye ka cungo cungo eni Cung ki cungo ma pe icung ma nene iyito wadi nyo idake wadi nyo igeo wadi bin mere kit ma in ingeyo kwede ilok ki lwak ci lwak bene bino winyo kit ma tammi kit ma in imiyo tammi kwede an mere madit alokka tye mere pi lwak aye me mako pur pur wek kec wan oryem kec kwede ki paco. Tit ka Rwot bene tiyo kumeno keken, lok ka Rwot pe tye lok mukene, lok ka Rwot tye mere lok me gwoko lwak keken. An pe atye ki lok mapol, myero agik kaka.